Kai hne ta lovin, hnung tieng hi anga inle pa chu anga tuksiettu kan ni ti kha ei hang hriet a. Vangduoithlak takin ama khawm a la ṭawng theiin, khawmuol hriet la um sien la khawm, motor hai kha lo remchang vat naw a, buoipuitu ding an um zing lai a hmun saw, motor hai remchang vat naw lei khawm chu a lo ni ring a um a. Chuong ang chun Horinagar a inthawkin motor hai la ko te tein an hang bawi sawm kha, Mawlawng ei ti tuta Muoltluong chena hai sawn chu ṭha taka la biek theiin ei ngai em em. A ṭhen ta dinga ei naupa, ei upa, ei ṭhalai chanpui le, chuong chun ei thawk chanpui, Tlangval DC Hrangzam Chawngkhawbung chun Lamina a vawizan khan mi boral sanin, chuong ang chun hmawt deuin Lamina chu private hospital a ni ti hriet ang khan, Lakhipur Hospital a khan fepui a ni a, dar 1 vela khan, chuong ang chun YTSO doctor khawm kha kei tho a ni a. Chu taka chun lekha hai registration thaw fel vawng a ni hnunga, thana a in register ngei ngei a ngai leiin, Lakhipur thana a kan fe, ei fepui nawk a. A khan chu ei cover ta a. A cover hnunga an mi buoipui vat vat a. Tlawmngai tam tak hai ṭhalai hai le pastor hai inrawina hnuoia postmortem vat thawin, chuong chun hi a ruong tu hi ei hang tlung an ta a. Vawisun hin hun sei rak lo ei hang hmang ding a ni a. Hun hmang kha hang thiem tum ei bung a ni a. Khawbung pahnam hun tawite ei hang pek ding a na, hun kha hmang thiem tum ei ta. Chu zoa Val Upa, Hmarkhawlien Val Upa ko nawk ei ta, Hmarkhawlien Val Upa zoa hun tawi te te short speech ei ti a. Hmang nuomtu mi pahni pathum vel chi, tawi te te hril lo thei lova inngai le, mani a turtu hang ti lei ti, chuong ang hai ta ding chun hun hang hawng met ei ta. Chu zoa keiin, kei Reverend T Hmingthangin ṭawngṭainain hi ta inthawkin inthlain chuong ang chun fe hang tum pei ding a nih. Nakie deua ei fe dan ding le ei lam pet dan ding hai kha ei lang hril ding ni sien la. Hmarkhawlien Khawbung pahnam. Tuhin. Ka keini Hmarkhawlien Khawbung pahnam Association haiin mani pahnam chanpui ruongin Hmarkhawlien a hung hraw thleng ding a ni chun, ei ngainatna tawpkhawk ei suklangna dingin puon inkhum ni hlak raw se tia lo pasi angin Khawbung Pahnam Association Hmarkhawlien hmingin tuhin Executive Member hai le General Secretary Lalhmukthang le Chawnglenlurin khumna hung nei an tih. Khai le, lawm um em em a, Khawbung pahnam Hmarkhawlienin puon in theina, tuor thiem theina, a nu le pa, u le sanghai le a ruol ṭhahai po po le kohran tuorpuituhai po po kuoma Lalpa, nangma mi hnai tira i tirko ropuia mi maksan hin chang lem mei dingin vawisun hin kei mi suol le hrat naw tak i Thlarau Thienghlim thilthawtheina, ṭhangpuina, pawlna le umpuina i chen tir seng la Lalpa, hei sen tar mawl dingin Lalpa Isu Krista mi sandamtu hmingin ka hni che. Amen. Hai le, a ruolhaiin an hung ṭawiawmna ropui ei ti hle a, anni khawm Lalpan malsawm sien la. Hnuoi le van le a sunga thil umhai po po le mihriemhai hi i kutsuok kan ni a Lalpa. Mawpatu hin hieng lai hmun hi a khawsakna hmun ni sien la khawm, a khuo le veng, a pieng le murna, bite hmun ngeia ruong vuoia um dingin tuhin hi taka inthawkin kan ṭhuoi suok ding a ni a. Lunginsiet takin Lalpa, vawizana inthawka a buoipuituhai po po le tuta la buoipui mektu ding le a ruong sawmtu dinghai kan reng el a, i thilthawtheina kut hrata mi ṭhuoi dingin i ṭhangpuina kan hni che a nih. Lo sawl chuong a liem le chuongchun inrim taka Lalpa, chuongchun i mutu lo rak khawpa hun lo hmangtuhai khawm hratna thara min thuom bawk dingin i ṭhangpuina kan hni che a nih. Lalpa, kan unaupa hi tlangval DC Hrangzamchawng hi kan hang ngaituoin kan inro em em a. A u sang le nu a pa le a ṭhalai chanpuihai khawmin kan inro em em a Lalpa. Amiruokchu thaw thei kan nei nawh. Vawisun hin Lalpa, i thilthawtheina le i rorelna kan chunga hung tlung hi hrietthiem theina i Thlarau Thienghlima mi pe mawl dingin i ṭhangpuina kan hni che a nih. Tuhin thaw thei nei naw unlang khawm Lalpa, kan thaw thei sun chu a ruong hi sawm a, a piengna le murna in ngei hang sawm lut chu kan mawphurna a ni ding a ni a. Chuleiin chun lam ruong chamhai khawm buoina le harsatna iengkhawm um lova, hi taka inthawka kan suok hi Lalpa nangin a suoktuhai le fetuhai kan reng el a, kan hma ṭhuoia dam taka bitia in an in hmun ngei chu mi ṭhuoi tlung seng dingin le kan thil thaw taphawta hin nangma hung ropui tak ding le iengkim hriet theina min thuom tlat bawk dingin chuonghai chu Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Amen. घुरा भी, घुरा दे। घुरा दे, कहाँ घुरा, घुरा। चल, जाओ, चल। इतना दूर आने लगा, माटी में। बात हो गेलो।